Well, go dtí seo bhí mar féachaintear tréithe fisiciúla an duine, a níos táid chun féachaintear tréithe phearsantachta an duine. Agus fálamí muid níos mú faoin duine nuair a éigean muidir na tréithe phearsantacht. Well, táid chuna dhéanamh trí giota beag léitheoireachta, agus siad cuidas na focail a bhaine le tréithe phearsantachta an duine. Ghuiiliúnach. Cílíonn sé go gcuireann rudí isteach ar dhuine go héasca. Ghuiiliúnach. Ghuiileann siad go mór orb. Cúthailach. Ní siad ró chompordach beidir os cóir duine. Cúthailach. Cúpa ceann eile seo réchúiseach. An réchúiseach. Ní chur an rud a bistró ar dhuine réchúiseach. Agus mucánta insin siad an éarna a gúnaí. Nis, sa giota beag léitheoireachta atá a bheits á léifidh inis, tagann sé ón leabhar An Múinteoir Nua le hÁine Ní Ghlinn. Tá mé gur go dúiriste faoi dara cén sort tréithe phearsantachta hagans a níos is stig sa giota beag. Fiachra na focail seo agus ainm sé cuideachab sna duine a hagans a níos inis. Well, so dos ní muid á léamh, tá mé chun cúpla píosa gramadaí agus frásí deasa a thaispáintí verdús, agus taispeána mé píosa beag gramadaí an tábhachtach tríomh ar dús, agus sin é an focail seo I. Tógan I orú. Cílíonn sé go gcuireann tú litir roimh an chéad chunsan, M a hagans roimh B sa cheann seo, I mbliana, agus cúpla ná deasa gur bhfuilm go méid sibh an úsáid. Faréir. Faréir géir, ní muid an andal amach an eom mar go bhfuil sé fleoch. Faréir géir, faréir, agus ceann seo, níl an dara rawa. Níl éon dul as. Caithfidh go ar Scoil, níl an dara rawa agam. Gá cheann deas an sin. Agus ar I gcéad leathan nach chuile, tá spána mí cúpa ceann eile, agus an gramadach an seo buineann sé le ina bhála. Is buachal atá caint, tá sé ar caint fhí buachal ina bhála ach a gur cálíonn dearn tú ina mála, má sibh, agus cúpla frás a deas a freisin an seo. Tá ceann chas sé ar a hála, is ceann deas an sin. Chas sé ar a hála, dumpig sé timpeall, chas sé timpeall, chas sé ar a hála, agus saidúr mór grí, saidúr mór láidir, saidúr mór grí. So cuoinigí ar na focail seo, agus cuoinigí freisin ar phearsantachta an duine na tréithe talataachta níos. Nis, rang a cethair. Na habarlam gur bíad rang a cethair tá agam am léana, phléasc an máiste ó rian amach a cuine. Sias leis ar a gá glún. Ó, máise de thola ar sisin, tú rangar be eile dom seachas rang a cethair, faréir, caithime iad a thuirthuit ar san príomhide. Níl an dara rawa agam. Ach, tá na páistí sa rang sin fián, tá siad dána, tá siad imi ó smacht ar fad ar san máiste ó rian. Nis, feimid amach faoi phearsantachta an duine an seo an máiste ó rian. Cén sais duine é? Cén focail a déit fa úsáid an sin? Well, is tócha beidir gúil sé ghuiiliúnach, beidir gúil sé rúnainn beag lag, ní sé ó hóca leis an rang sin, ní sé gur a gur isteach ann, agus beidir gúil sé réchúiseach, níl mé cínte, ní dóla go bhfuil áfach. Nis, tá an giota seo tócha ó rúnainn beag níos déanaí sa leabhar, tá sé hééis go isteach a rang a cethair, ní raibh an dara rawa aige, agus feicir muid cén chuoin éiríonn leis. Cén sais tréithe duna phearsantachta talatacht níos an seo. Fálaigh an máiste sús a chuid leabhar. Chas sé isteach an bhála iad. Ris sé amach a doras, sús leis go dtí ifig an phríomhide. Táim sé gemacht an is díreach ar sesin. Ní múinteoir a bheith wet den rang sin ach saidúr. Leis sin chas sé ar a hála agus bhallaigh sé leis. Agus éige doras chas sé timpeall agus leabhar sé a ríis. Se, saidúr a bheith wet. Saidúr mór grí a mbeadh gunna aige. Mar sin, ar aithrig an máiste ó rian, idir an am gur thosaigh an scéal agus an chuid seod an scéal. An neartha gúil sé cróga inis tas gur leabhar sé leis a bríomhide, nó an neartha gúil sé lag agus cúthailach fós. Well, is ábhar smaoine bheith sin. Cuoinigí ar na focail a bhaine le tréithe phearsantachta an duine,
gcuileúnach, cúthalach agus mar sin de, agus beidir go tú ná chuirsí sa dhéanamh tain agus na tréithe fearsantachta atá agat tain.